le dernier vœu. Vous le savez, j'ai le malheur de ne pouvoir être jeune. Étienne Pivert de Senoncourt, Obermann. Vierge longtemps rêvée, amante, épouse, amie, charmant fantôme à qui mon enfance endormie dut son premier réveil, qui bien des fois mêla, jeune et vive inconnue, à nos jeux innocents la caresse ingénue de ton baiser vermeil, qui depuis, moins folâtre et plus belle avec l'âge, de loin me souriait dans l'onde de la plage, dans le nuage errant, dont j'entendais la voix de nuit quand tout repose, et dont je respirais sur le sein de la rose le soupir odorant. Étoile fugitive et toujours poursuivie, ange mystérieux qui marchait dans ma vie, me montrant le chemin, et qui, d'en haut, penchant ton cou frais de rosée, un doigt vers l'avenir, à mon âme épuisée, semblait dire « Demain. Demain n'est pas venu, je n'ose plus l'attendre. Mais si pourtant encore, fantôme doux et tendre, demain pouvait venir, si je pouvais atteindre ici-bas ton image, d'un cœur rempli de toi mettre à tes pieds l'hommage, ô Vierge, et t'obtenir. Ah, ne l'espère point, ne crains point que je veuille, entre tes doigts fleuris sécher la verte feuille des boutons que tu tiens, verser un souffle froid sur tes destins rapides, un poison dans ton miel et dans tes jours limpides, l'amertume des miens. Un mal longtemps souffert me consume et me tue, le chêne dont toujours l'enfance fut battue par d'affreux ouragans. Le tronc nu, les rameaux tout noircis, n'est pas digne, d'enlacer en ses bras et d'épouser la vigne aux festons élégants. Non, c'en est fait, jamais, ni son regard timide, où de l'astre d'amour tremble un rayon humide, ni son chaste entretien. Propos doux comme une onde, ardent comme une flamme, serment, soupir, baiser, son beau corps, sa belle âme. Non, rien, je ne veux rien. Rien excepté l'aimer, l'adorer en silence, le soir, quand le zéphyr plus mollement balance les rameaux dans les bois, suivre de loin ses pas sur l'herbe défleurie, épier les détours où fuit sa rêverie, l'entrevoir quelquefois, et puis la saluer, lui sourire au passage, et, par elle chargée d'un frivole message, obéir en volant, dans un mouchoir perdu retrouver son haleine, baiser son gant si fin où l'amoureuse laine qui toucha son cou blanc. Mais surtout, cher objet d'une plainte éternelle, autour de toi veiller, te couvrir de mon aile, prier pour ton bonheur, comme auprès du berceau d'une fille chérie, une veuve à genoux veille dans l'ombre épris, la mère du Seigneur. Ce sont là tous mes vœux, et j'en fais un encore, qu'un jeune homme, à l'œil noir, dont le front se décore d'une mâle beauté, qui rougit en parlant, au cœur noble et fidèle, la même que souvent j'ai vu s'asseoir près d'elle, il ira à son côté. Qu'un soir il la rencontre au détour d'une allée, surprise, et cachant mal l'émotion voilée de son sein palpitant, qu'alors un regard vienne aux regards se confondre, et qu'au parti d'une âme est pressée de répondre à l'âme qui l'attend. Aimez-vous, couple heureux, et profitez de l'heure, pour plus d'un affligé qui souffre seul et pleure, ce soir semblera long. Allez, l'ombre épaissie a voilé la charmille, et les sons de l'archet appellent la famille aux danses du salon. Confiez vos soupirs aux forêts murmurantes, et, la main dans la main, avec des voix mourantes, parlez longtemps d'amour, que d'ineffables mots, mille ardeurs empressées, mille refus charmants graves dans vos pensées, l'aveu du premier jour. Et moi, qui la verrai revenir solitaire, passer près de sa mère, et rougir, et se taire, et n'oser regarder, qui verrait son beau sein nager dans les délices, et de ses yeux brillants les humides calices, tout prêts à déborder. Comme un vieillard, témoin des plaisirs d'un autre âge, qui sourit en pleurant et ressent moins l'outrage de la caducité, me laissant, un instant, rêver à son ivresse, j'adoucirai ma peine et noierai ma tristesse en sa félicité.